Ope ya, laso rokrak ke nalo te, te se me kejang varta neli jo. Patu velom bong ke bak tong thai dele ne pine ke laso amonit ke jo. Oi, ko rokrak, thur tha ho, ne nangphan kachingki alam do chet ko, thur tha ho. Komat er amonit si nephan nangkangthur re mati, la-an me kejang me he, komat mati. Ba, ko rokrak nang ta anar lote, tele nang me kejang ke cigarette ke kopi anset lo ra, ne ti ko ho nangjirpo buklui he. Hei, ko buklui nang ta, kopi amonit si nang me nangchethan the te titi mati ko nang, mo pen nephan nangkangthur ho nang me nangchethan nangji mati, ne buklui ho pu nangchethan thekthe ma. Ba, ko ne me nangchethan vek nangji pu pelo nangphan nangkangthur ke ne det delo, anut kaprek atum ta nangthurpo, me nangchethan vek nangji pu pelo nangphan nangkangthur ke, ma nang arleng the ma, nangphan nangkangthur lo pulo tangte ame nangchethan vek nangji pu he. Oh yes, bro, I'm doggy style. Nephan jongsi nangkangthur lo pulo tangte nephan nangkangthur ke ame nangchethan vek nangpo, kali pulo tangte ne ke nening thikai titi mati ko. Non ta nang nangkangthurpo ne chinine, nening thikai lo he ko. Sorry ko de buklui, sorry. To, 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 to. Lahai lama ke choklo he. Sita ne nangdun an kevang alam abang ke lapu lo, ne nangphan emergency ti ko nang kerap nangji pu ti ko rokrak. Nangphan nangrap vek tha pu ti. He, emergency. Ne nangphan nangrap vek nangji pu ko buklui. Kopi akesung lilo mati ko buklui, nang la-an set nephan kerap nangchohang set titi he. To, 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 ko nangthan tha kopilo nang kesung ke la-an set ke ho. Hei, ko rokrak, monit ta ne kechipu an bak kali ho, nang la-an set over acting re nang nelo. Ne nang lo kerap nangchohang tik lo mati ko, non det ne kachohang li mati ko. Kopisi nang over acting re lo mati ko, ne kechipu an bak kali mati ko. Ha, re buklui, control, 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 monit ta masap so vet alam bele nang ning chepathi plut titi si ko, nang ne long kerap nangji emergency pusi ne ke kematha sik jit lo ko, kopi alam si la-an set emergency re ma pulo. To, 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 choklo he, kopi alam nangthan tha to, kopi alam nang la-an set ke cigarette ke ho. Ko thang alam ta viti ko rokrak, alam abang ke lapu lo, non malom, Karbi a-film he ko, lang longle lo aji dingpik lo, lapen te Karbi a-film akimi akimi ta klangkledet mati ko, lasi abang ta choklo pulo Karbi a-film langji pulo, ne phone along avedet ti ko, lapen te net pack ta avedet mati, lasi net pack nangparam chom tha pu ti ko, Karbi a-film lang ingtungji si Karbi a-film kelangji pu. Hei, ko buklui, monit ta nangpangdai si titi si kopine son bak alam karsik jit asonsi kedo bon pu Karbi a-film lang net pack nangparam chom tha pu. Monit ta nangpangdai si titi si ko Karbi a-film ke non lom kelang athai masi ave ti ko aban angse. Lapen te Karbi a-film ta akimi ta klangkledet mati ko, lang athai si ave ho, lang nangnelo. Kalang ke kalang ko rokrak, non malom kopi apotsi la Karbi a-film actor actress atum he Karbi a-film shooting tedet titi ne ti ko, aphrang phrang ke chiklo ejon bak lote Karbi a-film akimi nangklang rok titi, non ante Karbi a-film kelang kangtung kelang kangtung, sita akimi masi lang longle ti ko, kopi anse si la Karbi a-film actor actress atum selet rinti re lo ra. Kalang ke kalang ko buklui, nang ningje alam ta ahok ke ahok. Non malom la Karbi a-film actor actress atum he selet pikpik ko, la Karbi a-film akimi ke bonda ponpe pin titi, kopi anse si latum selet re lo ne ti ko. Oi ti ko rokrak, la Karbi Anglong arlo he la video album ka-shooting actor actress atum ante klangpik alo, latum ke kali kalang lang a-video selam tap selam prupo, la YouTube along upload po un-an un-an. Sita la ahokpet Bijoy Lekthe tong ho, Bipul Terang tong ho, lahai actor atum kopi apotsi Karbi a-film akimi bonda ponpedet mati ko. Ne ante Bijoy Lekthe aphan Karbi a-film akimi along kelang kangtung onglo, kopi anse si la Bijoy Lekthe ta Karbi a-film akimi bonda ponpedetlo ne ti ko. Hala Durga Puja ahut paklanglo la-an vetlo. Non anta lang longle lang ne ante kelang kangtung onglo ti ko rokrak. Ne ta lo ti ko buklui, la Bipul Terang aphan he akimi Karbi a-film along kelang kangtung onglo sita theklongle ti ko, la Bipul Terang ta he selet pik alo non ke, la Karbi a-film akimi he bonda ponpedet ti ko latum he. Kopi anse tong selet rinti re lo ne, aphrang phrang ke chiklo ejon chiklo jonni le kachonghonglo pulo tangte akimi a-film kelang longlo. Non ante ningkan kangthim chonghong le ta Karbi a-film isi ta lang longle ko. Kopi anse tong selet rinti re lo ne, antong ichuchedet titi lo ne pini lahai atum he ko. Oh, alam abang ke nang Sir Bipul Terang a-fans di, acting abang ke chelon jot, lapen te amonit ta handsome ta handsome pik, okorjang ta potai thekpik ibu ko la Bipul Terang pupu abang he. Film along langdun ateng te chelon ke chelon jot ko, lapen te masapso do ke do chet bon ko di rokrak ne kelangdun ateng te he. Oh, ti ko buklui, kalang lo ne ke Bipul Terang aphan ke nening tokpik lo. Dialogue ta jumesen mati ko lam ningje ta he. Lapen te chelon ta chelon pik an ko kethek keding. Lapen te achu ta chepading ham aman he film shooting chelon pik an mati ko. Lasi ne ke nening tokpik lo Bijoy Lekthe tong ho, komane Roman tong ho. Lahai atum ke nening tokpik ko ne ke a-film ata lang masi ingtungte. La Bipul Terang a-film pote nening tokpik an lo. Nang ke konte buklui, komat actor aphansi nang ning kedok nai lo lapen te kelang me nai actor lo. Amen nangthan tha ko. Ne nening kedok nai lapen te film ka-shooting kethek nai lapen te ka-handsome nai actor amen ke Sir Bijoy Lekthe. Alangli ke inut singer ta singer mati ko rokrak. Ase ta jumepik ko, lun kelun he jumepik, nening tokpik an lo. Bijoy Lekthe alun jongsi karjulonglo pote nening ingsam jet titi. Amonit ta romantic pik mati ko. Lasi nening tokpik lo ne ke. Bijoy Lekthe a-film lo pote kelang nening ingsampik an lo ne ke. Oh, laso buklui Bijoy Lekthe a-fans di, Bijoy Lekthe lun kelun aning ingsampik pu bo, laphan lun palun lang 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 ko-an dak tong lun kelun theklo ne la jo. Kalang ke kalang ko bukui, nangning je alam ta ahok ahok veklo lake, Bijoy Lekthe ke lun kelun ke thek ke thektik ko, sita acting abang ke thekthe ko, neli langdun ateng te amonit ta jon chitok mati ko, lapen ke chungkreng chungkrengpik ko, non abang abang the tahai pen sita prang prang film shooting ke ko chungkrengpik ko, chelon le langno. Oh, Bijoy Lekthe ke lun kelun abang thekser he. Lasi buklui, ne nangphan chiningrilo, nang Bijoy Lekthe a-fans mati ko, Bijoy Lekthe alun ke nang lun thekpikji, to nephan ta masap sabak Bijoy Lekthe alun nangpaju chom thare ko buklui. Ne kelun kelun abang thekthe, sita nang Bijoy Lekthe a-fans pu nephan nangpu amatsi nening samjin apot ne Bijoy Lekthe alun ijir nangpaju pute ijir ani kali pu sitame masap so sitame ne nangpaju pu, nening dokpiklo laso alun ke nang nang ajudun pamelo de Rokrak. Nang sita laso alun ajulonglo pute nangning sampikji ko, romantic pik an ma pu he. Hi-i kalani le nang juta me nephan, seng oi athai ave bong ne nangphan, mek open horjun le nang juta me nephan, ahok si ne nangphan sengve nang kehang. Oh, wah, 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 ko buklui kijum me, to, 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 non batai si pachini thu tha ko buklui, laso angdeng non batai si. Hi-i kalani le nang juta me nephan, seng oi athai ave bong ne nangphan, mek open horjun le nang juta me nephan, ahok si ne nangphan sengve nang kehang, pipuji, pipuji, sengve nang oiri nephan, sengve nang oiri nephan, sengve nang oiri obong, sengve nang oiri obong. Oh, bah, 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 buklui, bah, bah, kelun thek Bijoy Lekthe ason tholok ko, nang si jum mepik alo, ning samjinlo ko, romantic pik he alun ke. To non ijir abang nangpaju thu tha ko buklui, arju dorde chet ko, non ijir ko to, please pen. Ei, ko Rokrak, monit ne me nang monit ta nangpasik thulok si ne kelun lun thekthe pu nang chinilo mati ko, monit ta nang nephan kachongthu rong ma pima me. To, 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 nang nangtoilo apot non ijir nangpaju thupo de, arjudun pamelo. Nang le jongsi ave te ne pirthe kevang thang ale ave. Singdi karong kai kita ne non malom kanghon la nang joine. Nang le jongsi ave te ne pirthe kevang thang ale ave. Singdi karong kai kita ne non malom kanghon la nang joine. Bomu ason kangjar ne sengve, sining ari ari. Judamlo la itum banghini, inghun ari ari. Oh, wah, buklui, wah, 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 bah, ko lun kelun thek jum mesen, ko jum mesen, ning samjinlo ko, ning sampik alo, ahok ke ahok ko buklui, nang ahok veklo, nang henlo Bijoy Lekthe a-fans, nang henlo ahok veklo, jum mesen alo ko buklui, wah, wah, wah. La-an si nang rup pangta re nangnelo ko Rokrak, nang nang rup ke ne ta chichinilo, nang la-an si nang rup pangta re nangnelo, thek pore thek pu non, thekthe pore thekthe pu nangpu dak non, to, nang ta nephan nang proof lo apot, non ke ne ta nangphan nang proof po, nang ko-an bak si Bipul Terang a-fans ma de. To, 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 nang ta ison bak Bipul Terang dialogue ningje tha. Lalo pulote ne ta nangphan nangchini pame pu, nang ta inut Bipul Terang a-fans lo pu. To ningje tha Bipul Terang a-dialogue he. Oh, nang nephan si thekthe nangtinkok, non nang langdunnon, ne kachinghon nei, ne ning kedok nei lapen ta aje kemen nei lapen ta ka-shooting thek nei actor Bipul Terang a-dialogue nephan si ningje thekthe pu. Nang arjudun ding, ne ningje punon. Nang he, arje mepiklo, ne nangphan ning dokpiklo, ne nangphan si ning dokpiklo, nang ne girlfriend pu ma he, lasi ne nangphan propose lo, nang nephan ning dok ma? No, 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 lason kali lang ko Rokrak, chokche pin la, nang ningje thekthe pin la, to, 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 non batai si, reverse, reverse. Ne nangphan ning dokpiklo, nang arje mepik, nang men ke Sintu pulo, ne ta chinilo, lasi ne nangphan propose lo, nang nephan ning dok ma pu he. Pirthe along ke monit dopiklo, sita nangson arje keme ke ne theklongledetlo, lasi ne nangphan ning dokpik anlo, please pen, ne nang propose pon accept vek tha he. Asapso kachingli abang ke dolo, sita la-an perfect pu abang ke pudam un-e lang ko Rokrak, non nephan nang ningje non ho, Bijoy Lekthe dialogue koson ma, chinglitpik alo ne ke ningje, nephan nang langdunnon, lapen te ako next nang ningje thunon, chinilo bo. Pirthe along monit dopik, lason thangthak si, pinso sitame dopik, lapen te arloso sitame dopik, bonsitame ne nang asonthot arje keme, nang asonthot kachingki me asami, pirthe along thekdam longle, lasi ne nangphan pini nening alam nangkachethanji si kevang. Please pen, ne nangphan nangke-propose alamthe nephan nang accept vek tha. Arjulonglo bo Rokrak, arjulonglo bo, ne kopi ma kaningje, lasonthot nang ta Bipul Terang dialogue ningje non, non amat thekthe pulote ne ke adum pen nangtur phiji ko de Rokrak, non adi huke. Nangphan theklong cheng arani pen sitame ne ning dokpik anlo nangphan. Lasi ne ta pirthe along sami okorjang do-an ta ne rilo, ta theklongledetlo nangsonthot keme nei asami ke. Lasi ne nangphan ning dokpik anlo, lasi ne nangphan propose lo, please pen nephan nang accept vek tha. I love you very much. No Rokrak, no, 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 chokche pin lang, chokche pin lang, chok masi chokche pin lang, non batai si, non batai si, please again, please, please, once more. Pirthe along ke okorjang sitame dopiklo. Sita nang asonthot arje keme nei okorjang ke ne ridam-et ta long thekthedetlo. Lasi pini ke ne nangphan ning chekhangkhe pin pen nangdung an kevanglo. Lasi ne nangphan propose ji pusi ning hanglo. Lasi ne nangphan nang propose lo. I love you very much. Please pen ne nang propose apot he nang accept vek tha, please, please. Non si kachinglit lang mati ko Rokrak, nang ta la-an talent do mati ko, ahoklo nang ta inut Bipul Terang a-fans binong, lasi itum banghini chingki ra nangnelo, non lapu rat atum aphan sitame masapso chingki ponsi nang mati ko. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta nanglitum labangso video jongsi langmesen pulo tangte nanglitum like pi-ik tha, comment pi-ik vek tha, lapente nanglitum Facebook, WhatsApp along sitame share ik vek tha. Lapente don marli atum nanglitum labangso YouTube channel along kaiketa Karbi cartoon video mate Karbi funny video kelang longverji aphan nanglitum labangso YouTube channel sitame subscribe ik vek tha. To tangte don marli atum pini video abangke la-an pensi ington pon-ik kokpo, dome thakme, kardom Karbi Anglong.